kam turang, melala pe si man tangkelen, e nomor duaken. Si penting tatapndu bere-berenda ras kempu-kempu kerina. Gelahna kam tetap sehat, banci ngarak-ngarak bere-berenda kerina si dilaki si diberu. Man bandu pe kam bere-bere kami Lise. Kam pe bere-bere mamana, tetap sehat, tetap semangat. Andalken Tuhan bagi si pernah piga-piga kali kuataken man bandu. Mujijat Tuhan enggo ialokenndu. E makana e sada kesaksin bas geluhndu. Mudah-mudahan kari banci reh sehatna kam asa si enggo-enggo e. E bage me ningku man bandu. Man bandu kam Darius. Bas wari si sendah enggo dungi perjabunndu. Meriah ras malem ate kami. La kurang kehamaten i bandu nandangi kami, aminna gia silih kami la ni rumah. Tambah tolena, man bandu kam bere-bere kami Lise, Eka, Pina ras Darius. Igejapkenndulah kari uga perbahanen turangndu si jumpa mbelin ndube pengarak-ngarakna kerna tuenda i bas perjabunndu e. E kuakap enggo mulih deta serendada e. E la gejapkenna latih. Ola kari dung kerja enda akapndu kari bagi turang biasa saja ngenca ia, e ula bage. Sehat-sehat kam, jumpa anak dilaki, anak diberu bas perjabunndu, andalken Tuhan i bas kegeluhenndu, kami pe ertoto, gelah kai si isurakenndu bage pagi dapetndu. Bage me ningku sitik kal erbelas, nterem kami jenda si nambahisa, sabap adi kerina kari kuturiken, lanai kari belas-belas si arah pudi kari teku. Ya. Selamat kam i bas pejabuken bebere kami si terakhir. Tetap kam berserah man Tuhan. Kai pe si terjadi bas doni enda, hanya di dalam nama Yesus ada jalan keluar. Hanya di dalam nama Yesus ada kemenangan, kekuatan, si mereken penghiburen katawari pe adi kam erlebuh man Tuhan. Enda ningen kami man bandu tua kami, sekali nari, tetap kam semangat, gelah alu bage kesehatenndu pe ertambah-tambah ku lebe warina. Jadi man bandu kam bebere kami ras anak kami, selamat menempuh hidup yang baru. Kami rasakan bagaimana perjuangan, pergumulan di dalam keluarga mulai hari ini akan kam lalui. Tapi ningen kami man bandu kam bebere kami Darius, i bas Mazmur 78 ayat 4 mengatakenca, "Laki-laki yang takut akan Tuhan akan diberkati rumah tanggana." Jadi, Tua, Pina, terima kasih kuucapkan samandu karena kam mengundang aku. Kupikir kam nggak ingat lagi sama aku. Tapi terima kasih sama Tuhan, kubilang, masih kam ingat aku. Keluarga aku tetap keluarga. Nggak pernah aku lupa, nak, dah. Ingatnya kami, Mami. Selalunya kami ingat. Nggak pernah lupa kami, nak. Maka Eda pun sehat, ya. Makanya kamu aku bilang, terima kasih sama Tuhan. Kam bisa mengundang aku dan puji Tuhan, aku datang ke sini untuk menghadiri pesta si Darius. Semoga ke depannya, wah, kam sehat, panjang umur, dan bisa melihat anak-anakndu, kempundu sehat-sehat sampai akhir nanti ya, wah. Dan begitu pula kam, Darius. Kalau ada kesalahan Mami, Darius, maafkan Mami ya, Darius, ya. Apapun masalah Mami selama ini, kam memang Kam memang selalu mengingatkan sama Mami. Sehat-sehat kam, Mami, kuat kam bilang sama aku. Tapi puji syukur kepada Tuhan, hari bahagia ini kam mendapat jodoh yang terbaik dan boru Barus pula anak kami. Jadi kam pun anakku boru Barus, sehat-sehat kam. Sama Darius bereku ini harus rukun rumah tangga kalian. Adapun masalah, andalkan Tuhan. Jangan sebelah mama ngadu sama mertua, enggak, harus pecah kedua belah pihak, harus kam sama-sama memecahkan masalah ya anakku ya. Adapun masalah, berdoa sama Tuhan ya nak ya, boru Barus dan kam pun Darius. Puji syukur Mami katakan sama kam, kam ingat aku selalu. Sentabi, Bi, sentabi, Silih. Agak meser kari aku ngerana man bandu, bibiku ras silihku. Bagenda ia, Bang. Si arah lebe-lebe enggo sukses perjabunndu man kakak enda beru Barus. Saja lit bagi si kurang. Enggo me siangkan kita me bage. Saja perban enggo siangkan enda kita ula sempat ku anak-anakta kari manis tandan kita kerina. Bagenda ia, Bang, Silih. Marenda enggo pernah kukataken bandu, kam, Bang, labo terjeng silihkenca. Enggo kuanggap kam bagi abangku ningku marenda bandu. Saja uga ban. Ya. Nggak ada acara nangis-nangis nih. Hari bahagia. Ya, Darius. Udah sukses. Ini Mama Stabat yang berbicara. Kak, makasih. Beru Barus bulan ini kasih jempol. Di Stabat sukses. Tiga Johar sukses. Beru Barus semua. Baik-baiklah kam ya. Mama pe nggak ada banyak-banyak bicara. Cuma pesan saya, dalam berumah tangga itu, Darius, kejujuran itu perlu loh. Itu yang utama. Apapun ceritanya, jujur itu perlu. Walaupun pahit, kam katakan, katakan. Jangan ada takut-takut. Benar bilang benar, salah bilang salah. Mudah-mudahan kam sukses dalam rumah tangga. Saya berani jamin pasti kalau kam bicara jujur di keluarga kam, mudah-mudahan pasti selamat. Tapi kalau tidak ada kejujuran, jangan harap kam bisa selamat dalam rumah tangga. Sikataken bujur man Tuhan, sebab lias ras keleng atena tetap nemani kegeluhenta, mulai bas wari si rebi nari, i bas pemasu-masunna, seh ku bas paksa enda, kerina enda la lit alang abatna erdalan alu mehuli. Malem ateta, terpuji gelar Tuhan. E makana i bas enda, ya, ngerana kami man bandu kam, kempu kami, Darius, bage pe ras kempu kami beru Barus. I bas enda pe selamat ras mejuah-juah kam i bas ndalanken perjabun si mbaru, gelah tuhu-tuhu tetap kam erkemalangen man Tuhan. E makana i bas kam pe enggo masuk bas Mamre, bage pe beru Barus enggo bas Moria. E makana ikutindu kerina aktivitas tengah-tengah gereja, beradaptasi kam gelah malem pe dingen meriah ukurndu. E maka kami pe si ngalo ciken ngataken, ya, jumpa si nutu cimpa bage pe ras si nangkih mayang. E makana tole ikataken kami man bandu kam bebere kami ntah pe beru Barus, ya, tuhu-tuhu kam pe enggo malem atendu, sebab sedekah enda, ya, kami pe la palah kam, kami pe terus ku bas ngalo ciken-ciken, ya, kata rideng enda kempu kami enda ate kami. Tapi i bas enda enggo meriah ukur kami, enggo terjawab. E makana, ya, kam termasuk, banci kataken, ya, mimpin anak tengah-tengah jabu banci kataken enggo sukses. Langa bo sempurna. I bas la sempurna enda, ula ka jadi pertangisen, e tanda keleng ate Tuhan. Nah, tapi kam telu naring kami je. Gia bage ka maka enggo ia dorek, ya, bagem. Ya, aku adi mereken kata pedah ras ajar ningen kuakap, enggo lit tehndu. Hanya sitik kal persingeti si lupana kam kari. Enda adi kuakap, aminna gia lanai rumah bapandu, Pu, tapi kami ngerana-ngerana marenda, si pertama kam kempu, enggo seh sura-sura bapandu. Aku beru kembar nai kal pagi ateku man nina. Enggo ku rumah. Sekalenda sura-sura nandendu. Kam bage. Enggo malem ate bapandu ndube ras nandendu e. Sekalenda beru Barus ka ku rumah. Kam bage ia. Jadi, lanai padah kataken kami, bagoh bage, bagoh bage. Kam saja si keleng-kelengen duana. Man bandu kempu kami si dilaki. Enggo seh sura-sura bapandu ndube. Sekalenda enggo ka seh sura-sura nandendu e. Ikut nandendu e ngkelengisa. Kam bage ia, em kuakap. Selamat kam menempuh hidup baru, Pu. Kai si rebih serahken pandeta, kerna i bas pemasu-masun, si saja bandu bas rumah tangga ndu kuakap, ai enggo mantap. Ya, man bandu anak kami, ersehatna kam. Jadi kudadalan kami kerina. Bujur. Kam bibi kami, enggo tehnakenndu kami. Enggo nggeluh ka kami nini kami beru Sitepu ndube. Aminna gia la buatndu nini kami ka mulihi ku jabu kami, enggo malem ate kami. Sebabna aku pe ras singalo Ulu Masah, sada kang singalo kami, enda Ginting Unte mergana. Enggo malem ate kami. Bujur. Apai denga kita nambahisa? Mejuah-juah anak beru kami, Tarigan Gersang si Rulau, ras temanna sedalanen. I bas wari si sendah, khususna man bandu keluarga Tarigan, silih kami kerina ras turang kami. Enggo meriah ukurta, terutama kam enggo malem atendu turang. Enggo datndu teman bebere kami. Sada merga kam ras. Menurut sejarah nina ndai Kembaren mergana, sura-sura silih ndube muat beru Kembaren. Anakndu sintua dilaki, Lise Suramana Tarigan, enggo lekina beru Kembaren ndai. Enggo sukses. Enda sendah enggo lekindu permenndu. Beru puhun ndai, emkap beru Barus. Malem atendu turang erpermenken beru Barus. Khususna man bandu bebere kami, Darius. Kelengi beru Barus e, Bapa. Jangan tanggung-tanggung lagi, ya. Dan jangan ada dusta di antara kamu berdua. Gelah damai pagi jabundu, sukses, setia sampai akhir. Hai, cam. Aku pe labo mbue ngerana, Bi. Terutama lebe man silih kami, Darius. Cawir pagi perjabunndu, silih. Sehat-sehat kam. Tambah-tambah rejekindu. Jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kam pagi. Bagem toto kami puang kalimbubundu, singalo perkempun. E maka man bibi, sehat-sehat kam, Bi. Enggo dung utangndu kerna anak. Tapi ula kam lupa, Latihen bagi akapndu ngakap kempu sangkep anak. E maka pesehat-sehat bandu. Ula keri, enggo dung utangku atendu, reh beratna. Biasana dengam keri dua nge je, enda enggo lima. Enda sada sawi tanggung jawab nini man kempu. Adi sehat-sehat kam. Ya, aku pe labo gedang ngerana, katanya ada kata tambahan. Deh. Kuidah kam tedis ras permenndu, enggo seri bagi kakak beradik. Oh. Reh ngudana kam kuidah. Jadi harapan kami ku lebe enda, olanai picet ukurndu. Ma bage, enggo car metua kam nandai. Jadi pesasa darihndu ras silih ras turang kami kerina. Jadi ngerana ndai silih kami, anak beru kami, Barus mergana. Situhuna adi kami kalimbubundu Ginting mergana, la teh kami kal si bagenda rupana, bage. Cuman totoken kami kam anak beru kami Barus, iya. Sada arihndu, e jatah kami. Uai. Jadi adi persada arihndu, kami pe kam, reh teramna kami tedis jenda. Jangan kam duang kami jenda de. Jadi adi persada arihndu kerina, reh teramna kami. Kuakap mulai kin Pagar Batu, Mardinding, seh Pulo-pulo kerina, reh kami ku jenda kerina. I jenda kami lebe Meliala ngataken bujur man bandu kam kerina, anak beru menteri kami Tarigan mergana. Sebab i jenda la kam lupa ngenehen kami, sebab ndai bagi kata ndai kami ndai reh ku jenda, labo teh kami situhuna, bagi biasa labo lit denga aloken kami si bagenda. Tapi i bas paksa enda, reh ndai telepon, bere-bere kami, lit kap si pengalonndu e ma, ja kam, pedas kam reh nina. Jadi enda, kami lanai kap si ngalo i bas kerja enda ningku. Tapi bas sada enda, bujur ikataken kami man bandu, bas enda enggo ka ingetndu kami. Jadi ning kami jenda, tole man bandu kam, turang kami beru Barus. Ia silih kami Tarigan mergana, lanai i rumah. Jadi ning kami jenda, turang, sehat-sehat kam. I bas ngkepkep, bage pe i bas wari si sendah, ndungi peradaten bebere kami si dilaki si singuda. Tetap kam megegeh idah kami. Jadi bagi teman kami sedalan ndai idahna kam reh ngudana. Tapi ning kami pe bage nge jenda. Idah kami pe sehat kal kam i bas paksa enda. Jadi jenda nari pe ku lebena. Tetaplah kam reh sehatna guna ngkepkep bebere kami ras kemputa kerina. Man bandu kerina kalimbubu kami, si la erndobah, si pas denga pulung i bas ingan enda. Kalimbubu kami, keleng atendu e i bas kekurangen kami e pe labo teridah bandu. Jadi maka mindo kal kami man Tuhan, Tuhan Dibatalah si masu-masu kerina kam kalimbubu kami, kesehaten bage pe segalana Tuhan berekenca. Jenda kualoi sitik kal man bandu kalimbubu kami, e me si ngalo ulu emas. Turang, eda, kerina kal perbahanenndu si mehuli e igejapken kami nge uga ngarak-ngarak kami. Labo kami pernah lupa, sitik pe labo pernah kami lupa anak berundu. Jadi man bandu pe permen kami, kai ndai si ikatakenndu, si buatlah positifna rukur i bas kejadin i bas tengah-tengah keluarganta. Mungkin keretaken-keretaken i bas tengah keluarga Barus mergana ras beru Barus lit rahasia Tuhan. E me atena kita belajar lebih dekat, erpenungkunen man Tuhan kai kin harus sibahan kita. Maka adi aku secara pribadi i bas wari si sendah enda, i bas kam enggo si reh e enggo meriah kal ukurku. Adi si la reh e, e me si terbaik ateku, maka labo sangkut ukurku. Maka ke depan enda kitalah si peturah-turah ukurna kita. bagi katandu ndai. Adi masalah bas nggeluh pasti lit. Tapi ula e erbahanca kehancuren ke depan. Belajar kita, aku pe belajar. I ja kesalahan-kesalahan si kuban si enggo lewat aku belajar. Jadi, mulai bas wari enda ateku ngukurisa i ja kin kesalahan maka bagenda rupana. Si pertama, aku kurang iman, maka uga pe salah. Jadi, ate Tuhan aku lebih kuat, lebih mendekat man Tuhan. Gelah Tuhan segala masalah banci diselesaikan. Maka man bandu pe permen kami, ula kitik ukurndu, ula kam emosi. Tapi tetaplah kita mengandalkan Tuhan, gelah tuhu-tuhu banci akur mulihi kerina. Maka Tuhanlah si masu-masu kam kerina kalimbubu kami ningku sekali nari. Keleng atendu, perbahanenndu si mehuli nandangi kami, sukut Tarigan mergana. Labo kami ngasep ngulihkenca kalimbubu kami sada pe la erndubah. Toto kami kam sehat-sehat, panjang umur. Tuhan memberkati kai pe si dahikenndu. E me ngenca ngasep kami mbelaskenca. Bujur. Enda mak tayangen ninganndu. Tayang-tayang guna ngukuri si mehuli. Ulu mas. Ulu mas lebe bage. Uwe, ia sekali. Ya. Ngalah kana tedis. Ulang. La. Ya. Adi lit luah pribadi mis mereken ya. Enda endesken kami sada uis mekapal ntah pe beka buluh. Tandana bere-bere kami erjabu sekali enda, maka sehat mejuah-juah, andalken Tuhan i tengah-tengah jabu si mbaru. Bujur. Terus anak kami Litna. Ada Bapak. Enda bereken kami perembah tua, man perembah permenndu, gelah nteguh mbahndu permenndu e, beru-beru sekap kami duana. Man kam pe, man kam pe anak kami ras bere-bere kami. La lit si kurang nangkap kami, nakku enggo mejile kerina. Kami nari nge enda si kurang beluh. E maka bereken kami perembah kempu. Tuhan memberkati. Sehat mejuah-juah. Turang, bagian kami kampuh, gerak sehatna, jenari kam ku lebe. Dari susuren kami, ras kuda dalan kami. Ya, bolang. Ja, bolang. Oh, enggo je. Oh, ya, ya. Ya, enda bebere kami, duana kam, bereken kami amak mentar, amak tayang-tayangen, nin kami jenda, i bas berngilah pagi pedomindu amak enda, adi suari carilah kam, ya. Ya, enda alo kedua alo meriah ukur. Bibi Eka, ini, Bi. Salami. Tarigan mergana. Gelah malem ate puang kami mulih. Ngasak kam ku jenda, gelah deke kalimbubu puang kami. Ia, landek kam ula keri. Seh keri tolak landek dua, landek-landek ko aku nindu, ya. Asak anak berundu. Man bandu lebe eda kami ras turang kami. Sangap kam pejabuken permen kami eda. Sehat-sehat kam, jenda nari ku lebe man penggurun permen kami e kerina ras kempu. Bage pe man kauda. Turang singuda, enggo erjabu permen kami ndai. E makana selama enda ugalah permenndu e nindu rusur koda, enda enggo jumpa, atena ngena enggo ia erjabu. E kemalem atendu koda, sehat-sehat kam man penggurun kami turangndu. Sebab ieteh kami, uga kal atendu kelengna ngata permen kami e koda eda. Tapi i bas si e, i bas berkat ia erjabu e, gelah namin ertoto kam, gelah cawir perjabun permen kami e, jumpa ia anak dilaki, anak diberu. E maka man bandu permen kami, Epi bibina, selamat damai. Enggo lit temanta bibi guna ngarak-ngarak kalimbubu e bage nge nindu e mai. Meriah kal ukur kami. E maka sada nari, ideherindu kal kutangku mai. E maka i ja pagi kam ngelabuh, ngerana kita mai. Ula kari deheren kakndu kari ku rumah Sumbul enda, asangken ku rumah kami da mai. Sebabna selama enda pe kusungkun kal kam, uga nge permen bibina ningku, sabar kam bibi nindu. Enda enggo jumpa atendu ngena mai. E makana i bas perjabunndu e tutus atendu. Bage pe man anak kami, Darius. Kuakap lanai bo kam erlajar ngenen beru Baru Saipa. Jadi amin lebih gia kari akapndu sitik merepetna pa, enggo me tandaindu. Adi sinik kam, biaren nge kari kami beru Baru Sei. Bage me ia. Jadi enda me kata kami i bas kami bibindu, permen bibina, selamat, sehat-sehat. Toto kami jumpa anak dilaki, anak diberu. Bujur. Didong permen bibina ale didong. Enda enggo jumpa ateku ngena bibi. Lagi anakndu ndai bibi beru Barus bage nge nindu e permen bibina didong. Ertoto kal kami permen bibina. Jumpa anak dilaki, anak diberu kal pagi maka iueken tendindu permen bibina didong. Didong, didong. Jumpa pencarin kal kena duan anakku permen bibina. Didong, didong. I jenda ngerana kami beru Barus, maka ningin kami man kam Eda ras Luter, maka sangap kam pejabuken permen kami enda. Ras Eda pe, ula kam nari sakit Eda, ersehatna kam. Adi banci da kam erngudana. Gelahna banci ka jadi penggurun kami, kami kerina perberundu e. Nah, bage pe man Epi. Ya, memang rumahta petala-tala me. Tapi bage ka nina Dibata. Dibata si nentuken padan kerna jodoh. E maka i bas kalenda, ya meriah kal ukurku. Kam enggo dat teman, impalndu pe rumah enggo ka datna temanna. Mengkena enda, puji Tuhan, meriah ukurta. Enggo man kam pe, anak kami Darius, enggo ndai erbelas ka nande ngudandu. Makana kerna beru Barus enda kam ia merepet, tapi buen kelengna sang repetna. E makana amin merepet pe kira sitik de kam, ban kelengna ngatena. Bage kin kami beru Barus e. Man bandu Eda ras Koda, sangap kam pejabuken permen kami Eda, Koda. Sehat-sehat kita kerina. Manggo Koda, ula kam tunduh. Bage ka pe man permen kami Epi ras Darius. Ras Darius aku sitandan arah Koda nge, e bibindu nina. Maka kukataken bandu, lo bage Epi aja buat bandu, sebab kam enggo bagi anakku ka kuakap. E maka ula rubah dapa, sikeleng-kelengen kena, kena radu singuda, musi bibi rah poda. Bibi pe rah poda, singuda radu singuda. Adi umpama Epi salah kakndu, kamlah si nami-nami. Bage kang Pi, adi salah kakndu Darius, kam kalah si nami-nami, sikeleng-kelengen kena. Kai nina erbi pendeta man bandu duana, ula nggit ngataken lawes aku mulih. Manggo bage permen bibina, nindu sangai obi didongken kal kari aku bi nindu. Jenda lo beluh kal aku erdidong permen bibina. Adi aku pala-palai. Didong, didong. Permen bibina, anak singuda. Enda enggo erjabu kam permen bibina. Tadingkenndu ka impalndu lit i rumah permen bibina. Enggo kal mia tamat SMA permen bibina. Tading ndai me kami permen bibina. E Selamat panjang umur da. Aku pe sehat-sehat. Man bandu Epi. Sedih kal kuakap mulaiku. Adi marai dada kam, kam enggo sabur bulungken ras si Bangun e. Enda kam enggo erjabu. Ai gia ngataken kai pe la lit kam man bangku. Bage gia ari kudidongken kam sitik kal ari. Didong, didong, turang Barus mergana, bage biakna tengah dikitik tengah marenda beberai kuai bage kal nindu, turang Barus mergana. Ndiko enggo kal jumpa permen kue enda tena ngena. Ai maka sehat-sehat kal kena kari beru Barus. Adi jada pe kena kari ringan. Inget kal aku bibindu amai. Inget kal aku kari nandaindu bapa. Bujur. Lebe khususna kal man turang kami si nguda ras eda beru Tarigan. Turang uda, meriah kal ukurndu. Malem ate kami enggo erjabu permen kami beru Barus. Bekas kami erdoah didong ndube. Jadi aku erdidong labo beluh. Cuma adi kuinget arah kami ku Gungah erdoah, adi bibi erdoah. Bage. Makana, ya, ban sitik kal ya. Doah, doah. Nande Barus bere Tigan ningku suari berngi. Nande Karo, nande Barus, Tarigan mergana nakku. Enda bibi berkat aku ku jabu Tarigan mergana. Nin kena nge nande Barusku, keleng ateku, jadi ateku, nandeku, nande. Tading Ginting mergana ku Tageranda, nande Barus. Malem meriah kal ateku nakku. La panjang kal pagi perjabun kena Tarigan mergana. Cawir perjabunndu nakku. Tatap kami kerina bibindu si nterem e nande Barusku sayangku. Gelah ertuah sangap bayak kal kam pagi nakku. E kal mo toto kami bibindu nandendu ras bapandu bapa nande anakku. E maka bage Barus mergana. Ula kal kam nari si bangger-bangger. Ula kal kam sakit-sakit nari turang uda. Maka sempat ka pagi idahndu beberendu si nterem e lenga erjabu turang edangku. Bujur melala nande Barus, bujur melala Tarigan mergana, tading gia Ginting mergana labo dalih. Tawai ke. Adi la kudidongken, kudidongken ateku. Lopalah bahanndu musik. Cap sorangku enda sontar. Didong, didong, didong permen mengkila nale. Sorangku enggo masap-masap. Adi enggo kam kudidongken, kam Tarigan mergana, kam kuakap ganti anakku Sembiring mergana. Nggit kam Tarigan. Aku me si mesera nakal bas anak beru e. Didong, didong. Sikitik-kitik lampas mbelin ale. Gua Luther, payo, enggo, ia enggo nina Luther. Bujur. Man bandu kerina, i bas wari sendah enggo dung kerna peradaten perjabun permen kami. Jadi man bandu kam, kauda, i bas wari sendah enggo igelari kam cawir metua. Cawir metua enda artina kauda sehat panjang umur. Jadi bas si e perlu kita mengelola ukur pikirenta. Nah, maka kerina permen kami enda enggo banna kerina kerajanna. Adi la pagi ia angkat bendera, la palah urusi. Adi la pagi sampati nina, la man sampaten. Ula palah perlu kal iurusi kerna trik jabuna masing-masing. Sebab lit nge enda trik masing-masing tiap jabu uga payona bas ia duana. Jadi gelah ola kari jadi ukurenndu bage. Ndai enggo rende permen kami, ula nari bera ukurndu nandangi perjabunku nina. Jadi dahndu, ia pe enggo tetap ukurna. Ia pe dahndu enggo me tetap ukurna ras Tarigan mergana enda maka uaikenna. Dahndu teken ia gundari ngasa Tarigan e sangasa kam. Bage, jadi ula nari bera ukurndu. Maka man bandu kam permen kami ras anak kami. Benana kam erjabu enggo alokenndu pasu-pasu Dibata, idur Dibata nari. Gejapken. Nikmati pasu-pasu e. Adi tergejapkenndu pasu-pasu e, tehndu ngerban mehuli. Man bandu kam silih kami ras turangku kami duana, i bas perjabun permen kami, sukses. Kai pe la lit alang abatna. Arenda ku depan, sehat-sehat kam duana. Em pemindon kami anak berundu. Khususna man bandu kam permen kami ras anak kami. Darius ras permen kami Epi. Ndai enggo nterem ngerana. Kam pemimpin i bas sada, ecakna perusahaan lah, BUMN. Tentu enggo me enda lit pengalaman bas kam, tapi i bas pemimpin bas jabu tentu melala rintangen. Ndai enggo melala si ngerana. Ula kam rubat nina. Mustahil adi bas jabu la lit la rubat. Adi la rubat, la banci mehuli. Tapi rubat pe kam, terjeng kam saja duana ndungisa. Adi la rubat, kuja te Darius, kuja tena, la sipandangen, e la maju. Jadi, kami pe lo gedang ngerana, man bandu kam duana, selamat i bas pejabu erjabu. Tentu melala rintangen. I bas enda kerina tergantung bas kam. Kam enggo manteki jabu si mbaru, lanai tanggung jawab orang tua duana. Enda kami si pulung e tentu ertenah kang kari. Jadi, ya, sempatkenndu. Kami labo jumpa les, jumpa los ngate kami, adi ertenah kami. Jadi, sehat-sehat kam duana, panjang umur, jumpa anak dilaki, anak diberu. Kami, cawir kam metua nande, man ingan kami ergani-gani kerina anak-anakndu. Bage ka pe kam, dekku. Selamat menempuh hidup baru, nande Karo. Jumpa bulan kam ras matawari pagi duana, dekku. Gelah malem ateta kerina. Aku pe labo beluh ngulang nana, si barem pucuk. Ya, ertoto kami panjang perjabunndu, dekku. Ersada pagi arihndu. Ersada ka pagi arihndu ngkelengi nande ras bapa, bage pe simetuandu ya, dekku. Gelah pagi panjang umur nande ras bapata. Gelah malem pagi atena i bas ia ndalani wari ku lebe enda. Jadi man kam pe man nande ras bapa, sehat-sehat kam arenda ku lebe, nde pa, panjang umurndu, cawir kam metua. Enggo nterem nde si ngerana ngatakenca, bage ke pe aku ngatakenca kam selamat menempuh hidup baru man agi kami. Sehat kam, cawir metua, jumpa anak dilaki ras anak diberu kam. Ras pe man Mauda Rapoda, sehat kam duana Mauda. Rah poda. Gelahna lit pagi si ngajar-ngajari kami anakndu. Beluh pedah-pedahi ka sekam ngerana. Saja, man bandu Mak Uda ras Poda, sehat kam ku lebe enda. Enggo cawir kam metua Mak Uda Poda. Sura-sura kami anakndu, gelahna tetap kam i jala kam jadi orang tua guna jadi penggurun kami. Man bandu kuburan kami, melo kam merawa. Sentabi, sentabi ya. Man banta kerina banci ndekken. Payo kam ateku ngena. Payo kam ateku jadi Dek Karo. Tapi la kal aku aloindu. Jual mahal kam rusur bangku. Tapi labo enda denga aku jumpa bali ras kena, Dek Karo. Pentul-entul i je ukurna, enggo kuteh tungkul jaung buahna. Adi logeng si nomor sada, e labo nande Karo jelmana. Uga gia enggo ate ngena, jumpa nge pagi dungna celahna, Dek Karo. Lebih kal kuakap manisndu. Nande Karo, mama Tigan si nggandeng kena. Dek Karo, lebih kal kuakap cantikndu. Nande Karo, enggo sambar ma Tigan nge gandeng kena. Enggo melala kal aku marenda keri. Jadi man bandu kam penganten duana, sehat-sehat kam. Sukses langgam perjabunndu sampai ke anak cucu. Poda, selamat Bibi Poda, enggo kam pejabuken senina kami, Epi, sehat-sehat kam duana, man senina kami, Epi, dekku, kita kurang lebih mungkin 10 tahun tading ras, mulai kam sekolah, kuliah. Jadi sedikit banyak tahu, kita saling tahulah cerita masing-masing. Jadi, selamat ningen kami man bandu, Dek. Selamat menempuh hidup baru. Sehat-sehat kam ras abang. Selamat juga buat abang. Metuan abang ini. Jadi, Bang, adi ningku, kam kam di tangan yang tepat. Karena adek kami ini tuhu-tuhu kal mehuli, tuhu-tuhu tulus. Adi ngenen kami senina-senina e, labo ia perhitungen masalah tenaga, masalah kasih. Ia tuhu-tuhu kal penuh kasih. Jadi tolong kasihilah senina kami ini sepenuh hatindu, jaga ia sebagai istrindu, saling menghormatilah kalian di keluarga baru kalian. Bujur. Man mama ras mami, selamat enggo cawir kam metua, mama ras mami, enggo erjabu kerina agi kami ras turang kami. Makana reh sehatna kam, mama ras mami. Enggo mbue pedah, mulai ndai nari begindu, elah pakai pagi untuk menambah kesehatanndu. Jadi, enda aku arah beberendu si ngerana e ngenca banci terbelasken aku. Jadi berpesan aku man nande Karoku, selamat menempuh hidup baru kam, bage pe ras turang kami, panjang perjabundu sampai maut memisahkan. Banyak nasihat, itulah yang kam pergunakan dari sini ke depan, harapan kami. Nandangi anak kami, permenndu ntah pe kempundu. Dibata si ngulihken kerina kelatihenndu, i bas enggo kam erlatih-latih mulai nderbih nari seh asa sendah. Enda me kuakap kata sitik i bas kami, Dibata masu-masu i bas kelatihenndu, ikataken kami sekali nari. Bujur. Ya, enda si rebah ku lau. Ya, man banta anak beru ndai, adi enggo kita ngampaiken luahta, mulih kita ku tempat berpasang-pasangen nina ndai kalimbubuta. Jadi mis kita mulihken ku tempatta, tedis ndai. Ya, jadi man banta anak beru ndai, adi enggo sitampaiken, enggo sisehken luahta, mari mulih kita ku bas inganta. Gelah kalimbubuta pe isehken atena sura-surana man banta nina. Ola kita pedauh-dauh, pasang-pasangen kita nina ndai. Ya, ola nari kam kundul, ola nari kam pisah. Pasangen, pasangen. terakap gune tama kembiri. Adina suruh kena man bangku agi rasa lalap bagi kam kukelengi. Rasa lalap bagi kam kutami-tami. Tiga jumpa jahenta pinjumana, kerbau mari kena ke ulang tambatna. Gia la merupa mejin tuhu jelmana, erkalimbubuna ke seh kal hamatna. Erkalimbubuna ke seh kal hamatna. Ueken kena Karo, ueken kena. Aku kal pagi turang inganndu metua. Ueken kena kalimbubu, ueken kena. Aku kal pagi mama inganndu metua. Kutera gia ari kugenggeng, mesera gia gara dusi kelengen. La menayaken merupa ras kalak bayak. Kita nami-nami kita kam rusur si lepa. Ueken kena mama, ueken kena. Aku kal pagi mama inganndu metua. Ueken kena Karo, ueken kena. Kutami-tami ke kam agi segedang geluhku. Pasangan. Radu reh nsalami kami kalimbubundu. Ya, bagem man bandu kam anak beru kami, berikut ras anak beru menteri kami. Bicara riba gia sekali i bas pengelakoken kami kalimbubundu i bas paksa enda ula tama ukurndu, tapi sangkut kejuah-juahen, sangkut keriahen ukur, kam pe kal anak beru kami, rikut ras anak beru menteri kami, mejuah-juah, sehat-sehat kam mulih jenda nari. Em pengarapen kami kalimbubundu. Tambah-tambah si e, Dibata si masu-masu i bas pendahinndu, kelatihenndu, gelah kam pe anak beru kami ras anak beru menteri kami, malem atendu terus perkuah ate Dibata. Bujur. Ya, salihken dua anak Medan. Ya, pai kam anak beru kami si beluh ngendekenca, anak Medan deh. sendiri.